Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Аявлу дин къардашларым, гёребиз, алгьамдулиллагь, гьажгъа барагъанлар йылдан йылгъа кёп бола. Айрокъда жагьиллер бек алгъасай Аллагьны разилигин алмагъа, бир-бир кисасын толтуруп болмай айланагъан уллулардан эсе. Оьзлени бир де къулагъы ёкъ гьажгъа бармакъдан. Аллагьу Таала шолай адамлагъа не айтгъан? Гьажгъа барагъанлагъа не айтгъан? Къарайыкъ, къардашларым. Аллагьу Таала магъа да ва сизге де шу ваъза булан пайдаланма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Инсанлагъа борчдур, сюннет тюгюл, борчдур Аллагьгъа бакъгъан якъда оьзю инсанман деп айтагъан адамгъа, Аллагьгъа инанаман деп айтагъан адамгъа Аллагьу Тааланы уьюне гьажгъа бармагъа деп айта. من استطاع إليه سبيلا, кимни гючю чата буса деп айта. Савлугъу да болуп, малы да болуп, арты булан айта Аллагьу Таала. Гьеч айтмады, яшларын уьйлендирип, арив багьалы джиплер де алгъан сонг, гьажи борч бола деп айтмады. Кимни гючю чата деген заманда, савлугъунг да, малынг да болуп, ёллар да ачыкъ болса. Бармы бизде шо зат? Бирибизге 40 йыл битген, бирибизге 50 йыл битген, биревлеге 70 йыл битген. Аллагьу Таала айта: ومن كفر, ким гьажгъа бармай капирлик этсе деген. Капир деп къайсыбыз къабул этебиз, капирсен десе? Валлагь, бусурманман деп ябушабыз барыбыз да. Аллагьу Таала айта: ким капирлик этсе деген. فإن الله غني عن العالمين. Аллагьу Таала байдыр оьзю яратгъан халкъындан биревге де харлы тюгюл деп айта. Алимлер айта, капир деген маъна герти шу адам капир боламы, гьажгъа бармай къалса? Ону маънасы, ким гьажгъа бола-бола туруп шолай бармай яшаса, лап капирлер этеген ишни этген адамдыр деген. Къайда барагъан затдыр, къардашлар? Валлагьи, намаз къылмай къойгъан адамгъа капир деп айтмагъан Къуранда. Жагьаннам болур деген, азап болур деген. Ораза тутмагъан адамгъа да айтмагъан шо гьалда. Закат бермей къойгъан адамгъа да айтмагъан. Амма гьажгъа бакъгъан якъда, гьажгъа бармай къалгъан адам капир деген сёзню Аллагьу Таала къоллагъан. Къайда барагъан затдыр, къардашлар? Шо англата гьажи Аллагьу Тааланы сюемен деген адам, Аллагьу Таала ерде адамгъа бир оьзюню уьюн гёрмеге бир, нечик бола бир адам оьзюню оьлген яшыны опуракъларын гёрсе де сююне. Инсангъа, бир инсангъа гёре оьзю гёреген, оьзю ювукъ болуп болагъан затны алдына салгъан. Гелейик, бирдагъы Умар асгьаба радияллагьу ангьу не айта? لقد هممت أن أبعث رجالا. Мен сюйдюм деп айта. Эй, къаст этдим. Юрегиме тюшдю бир-бир эргишилени йибермеге бусурманланы шагьарларына. Бусурманланы шагьарларына, فينظروا, къарасын, излесин. Бармы шонда гьажгъа гючю чата туруп, барып бола туруп, бармай, парахат турагъанлар бармы деп. Сонг гьажгъа бармай. Не деп айта? Эгер шолай адамланы тапсагъыз, فليفرضوا الجزية, шолагъа налоглар салыгъыз деп айтмагъа сюйдюм деген. Налог кимге сала? Бусурманланы арасында яшайгъан жугьутлар, христианлар, башгъа адамлар болса, бусурманланы защитасыны тюбюнде турагъан саялы, бусурманлагъа налог беригиз деп айта. Шо жугьутлар христианланы орнуна санады деп айта Умар асгьаба. ما هم بمسلمين деген. Шолар бусурманлар тюгюлдюр деп айтды дей. Нечакъы намаз къылса да, ораза тутса да. ما هم بمسلمين деп бирдагъы керен айтды дей. Шолар бусурманлар тюгюлдюр деп. Гёресиз, нечик къоркъунчлу затдыр. Умар асгьаба, муъминлени башы, бошуна сёйлемей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта болгъан: «Менден сонг бирев пайхаммар боламыса, Умар болар эди», — деген. Тек Менден сонг дагъы пайхаммар ёкъ деген. Муна шунда англайыкъ, бизге намаз борч болгъандокъ, гьажи де борч бола, шону да билейик. Алгъасамайман, ишим бар деп артгъа салма ярамай, къардашлар. Сонг дагъы да гьадис. Имаму Тирмизи бисанадигьи Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелтире: «Аннагьу ман важада задан ва рагьила». Кимни болса ёлгъа ашамлыгъы да, харжы да, минмеге тюеси де, тубаллигъугьу ила байтиллагь, Аллагьны уьюне етишип болагъан кюйде ёллар да ачыкъ болса, сумма мата, сонг шо адам оьлюп къалса, нечакъы намаз къылса да, ораза тутса да, Къуран охуса да, ва лам ягьужж, гьажгъа бармаса, фальяхтар ан ямута ала гъайрил ислам. Шо адам сайласын бусурман тюгюл кюйде оьлюп къалмагъа деп айта. Бусурман тюгюл кюйде оьлюп къалмагъа сайласын деп айта. Она Умар асгьаба айтагъан зат, «Ма гьум би муслимин» деп неге айтагъаны? Шончакъы да къоркъунч гьажгъа бармай оьлген адам имансыз оьлюп къалмагъа. Шу гьадисден англашылды бизге, къардашлар, нечик Аллагьу Таала гьажны бизге бек булай эркинликлер де берип, бир-бир адамлар гьажгъа 10 керен барма акъчасы да бар, савлугъу да бар, амма ёкъ барма заманы. Санаториялагъа бармагъа, башгъа пачалыкълагъа бармагъа бек заманы да бар, вакътиси де бар. Дагъы да гьадисде айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген: «Инна абдан», гьадисил къудсиде, Аллагьу Тааладан гелген гьадис. Аллагьу Тааладан гелген гьадис деген заманда маънасы Аллагьдан, сёзлер Пайхаммардан болса, Аллагьу Тааладан гелген гьадис деп айта шогъар. Гьадисул къудси. Амма Къуран сёзлер де Аллагьдан гелген, маънасы да Аллагьдан гелген. Шонда Аллагьу Таала айта: «Инна абдан, мени бир къулум, вассаъту алайгьи фи ризкъигьи, мен огъар эркин ризкъ да берип, ва сагьагьту лагьу фи баданигьи, арив чархына арив савлукъ да берип, тамди алайгьи хамсату аъвамин, шо адамгъа 5 йыл гетсе, ла яфидду илайя фигьа, шо 5 йыл гьажгъа бармай арап оьлюп къалса деп айта, ла магьрумун, магьрумун, шо адам магьрум адамдыр, кёп яхшылыкълардан гесилген магьрум адамдыр деп айта. Нечик бола оьмюрюнде бир керен де гьажгъа бармаса? Бола бара туруп, 5 йылда сама гелмеге Аллагьу Таала сени чакъыра. Тек Аллагьу Таала борч этмеген оьмюрде тюгюл эсе, бир керен тюгюл эсе. Аллагьу Таала айта дагъы да гьадисул къудсиде: «Ма акъалла гьаяа ман ятмаъу фи жаннати». Нече де уялмайгъан, уяты аз адамдыр деп айта. Мени женнетлериме гирмеге умут этеген, тамагьы чыгъагъан женнетлеге бармагъа, би гъайри амалин, оьзю буса бир зат да этмей дей. «Кайфа ажуду би рагьмати». Мен мени рагьмум булан нечик чомарт болайым? «Ала ман бахила би таати». Магъа ибадат этмеге вакътисин къызгъангъан адамгъа деп айта. Сонг да, къардашлар, бир адам гьажгъа айландырып, айландырып барса, гьали шунда, я, арты гелмей гьажи болам, онда юрюп турма тарыкъмы деп ойлашагъанлар бола. Гьакъылы сайлыгъындан, ахыратны гёз алдына алып, ахыратны къазанчын билмегенлигинден. Амма бир адам 2 миллион берип, 4 миллион, 6 миллион джип алса, адам яшап биле дей. Бир керен яшайбыз чы дей. Валлагьи, биз бир керен яшамайбыз, къардашлар. Биз эки керен яшайбыз. Бу яшав да тюгюл, бу яшайгъан яшавубуз. Бу оюн бир аз заманлыкъ. Герти яшав ондадыр. Бирев 10 керен гьажгъа барса, дагъы этме иши ёкъ, гьажгъа юрюп тура дей. Амма 10 керен санаториялагъа барса, сав дюньяны гезесе, яшап биле дей. Гьакъыллы адам гертиден де ахыратгъа къазанып билеген адам. О алагъан 2 миллион, 4 миллионгъа алагъан джибинден 10 керен гьажгъа баргъаны миллион керен артыкъ тюгюлмю, къардашлар? Дюр, валлагьи. Она гьана талайлы адам. О талайсыз адамдыр, олай затлагъа минип уялмай айланагъан адам. Аллагьындан ер юзюнде аякъда басып, савлугъу да бар адам. Шу гьадислени де эшите туруп, къардашлар, олай енгил алып къойма ярамай гьажны масъаласын. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Ман гьажжа фалам ярфус ва лам яфсукъ». Ким гьажгъа барып, эрши затны да сёйлемесе, гюнагь иш де этмесе, «хаража мин зунубигьи каявми валадатгьу уммугьу». Ол адам гюнагьларындан тазаланар, анасындан тувгъан яш йимик деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жаны аврумакълыкъдан бизге Биз Аллагьны алдына таза барсын учун, шу гюнагьларыбыздан тазалансын учун бизге шулай ачувланып айта: «Бармай къалмагъыз гьажгъа», — деп. Шолай уллу затдан магьрюм болуп гетип къалсанг, онча гюнагьланы да елкенге алып, нечик болар, къардаш? Оьлген сонг чабып айлана гьажгъа, гьаж къылдырайым биревге деп. Валлагьи, сен оьлген сонг, сен салып 1000 керен гьаж къылса да башгъа адам, сен оьзюнг чархынгдан къылгъан гьажгъа тиймес. Огъар етишмежек ону зувабы. Валлагьи, етишмей. Сен оьзюнг Аллагьны алдына баргъанда йимик. Аллагьу Таала дагъы да айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде: гьажгъа баргъан адамланы Аллагьу Таала шо ёлгъа чыгъаргъан харжын да къайтарып артдырып берермен деп айта Аллагьу Таала. Гьадиси: «تابعوا بين الحج والعمرة». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «تابعوا». Шо 5 йылда йимик, айтгъанда йимик болагъан адам гьажны да, умраны арасын бёлмей, бир гьажгъа, бир умрагъа барып туругъуз деп айта. Аз заманлыкъ дюнья. «فإنهما», шо гьажгъа, умра гьажгъа юрюмеклигигиз, «ينفيان الفقر والذنوب». Адамдан ярлылыкъны тайдыра дей. Харжынг гете буса да, Аллагьу Таала айта, ярлылыкъны тайдыра, сагъа берекет берир дагъы да бек. «والذنوب», гюнагьларынгны да тайдыра. «كما ينفي الكير خبث الحديد». Яллайгъан алтынны яллатып, насын тайдырагъанда йимик, темирни насын тайдырагъанда йимик, шолай гьаждыр деп айта. Аллагь рази болагъан кюйде гьаж къылма ниет булан барсанг. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да герти кюйде гьаж къылмагъа, барагъан малыбыз да гьалал болмагъа, юрюшюбюзню де Аллагь къабул этсин, я Аллагь, гьажгъа барагъан. Аллагьу Таала Къуранда айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Аллагьу Таала ер юзюнде инсанлагъа оьзюню уьюн салды, баракатлы ерде деп айта. Адам оьзюне уьй ишлей буса да, бир арив ерде ишлеме сюе. Аллагьу Таала шолай инг де сыйлы ерде, яхшы ерде сыйлагъан, оьзюню уьюн салгъан. «إني ذاهب إلى ربي», — дей болгъан Ибрагьим алайгьиссалату вассалам. «Мен Аллагьыма бараман», — дей болгъан. А сиз къайда барасыз? А биз къайда барабыз? Аллагьу Тааланы уьйлерине барабызмы? Пайхаммарны суннатын, илмусун билмеге, яшавун билме барабызмы? Биз къайда барабыз? «فاستبقوا الخيرات», — дей Аллагьу Таала, алгъасагъыз, бирев-биревню оьтме къарагъыз яхшы затларда, дей. Гьажгъа барып оьтме къарагъыз, кёп зувап къазанып, дюньяланы гезип, леззет алып, тюрлю-тюрлю бар затны алып, дюньяны леззети бар да, кёп алгъан чакъы кёп бакъдыра сени, кёп алдата. Аллагьу Таала айта: «وسارعوا», — дей. Оьтмеге бирев-биревню Аллагьны разилигин алмагъа алгъасагъыз деп айта. Бир керен бир жагьил яш 20 йыл яман ёлда юрюп тургъан. Сонг яман кюйде аврув булан авругъан. Авругъан заманда аврув Аллагьны саламыдыр эс тапдырагъан сагъа. О жагьил яш айтгъан: «Есим Аллагь, мен шунча яман юрюдюм. Гьали мен сагъа ялангъач гелгенни сюемисен?» — деп. «Ай, шу бир де яхшы амалым ёкъ кюйде гелгенни сюемисен, Аллагьым? Магъа бир азгъына заман бер, савлукъ бер, уьстюме бир гёйлек сама гиейим, бираз яхшы амал этейим», — деп айтды. Аллагьу Таала ол яшны сав этген заманда, бу яш дагъы айрылмай межитлеге юрюме башлай деп айта, бу алим гиши муну хабарлайгъан магъа. Шо Пайхаммарны яшавун, гьадислерин, Къуран аятланы маъналарындан ала туруп леззет. Гюнде уьч дарсым боламыса, уьч де дарсыма геле эди шо яш. Аллагьгъа шюкюр этип. Сонг айтма да айта эди: «Я Рабби, есим Аллагь, магъа шу аврувну неге 10 йыл алда йибермединг? Шу аврув магъа тез гелген буса, тез эс табар эдим, Аллагьым. Шунча йыллар сагъа ювукъ болуп, талайлы болуп, леззет алмай турдум чу, Аллагь», — деп айтды. Муна гьана иманны татывун тапгъан яшлар, къардаш. Ким «лаббайк» деген сёзню маънасы, гьажда «лаббайк, лаббайк, лаббайк, Аллагь», не затдыр маънасы? «Ай Аллагь, мен сагъа алдынга гелдим. Аллагь, мен сагъа жавап бердим, дагъы да жавап бердим», — дейсен. Не затгъа жавап бердинг? Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммаргъа Каъбаны ер юзюнде къургъан заманда Ибрагьим пайхаммаргъа айтгъан: «وأذن في الناس», гьали инсанлагъа тавуш эт, къычыр деген. Шонда Ибрагьим алайгьиссалату вассалам къычыргъан: «Шо кимни юрегине тюшген буса, бары да гьажгъа барадыр. Кимни юреги сокъур буса, оьлген буса, шо адамлар шо Ибрагьим алайгьиссаламны тавушун эшитмеген адамлардыр». Аллагь олардан этмесин бизин, я Аллагь. Сонг да, къардашларым, жавап бердим деген зат, шо Ибрагьим алайгьиссалату вассаламгъа буюргъан буйругъунга, Аллагьым, мен жавап берме геле тураман сагъа деп, шолай ёл чыкъмакъ гьажгъа, къардашлар. Бирдагъы бир яш, къардашларым, бир уллу гиши булан гьажгъа ёлгъа чыкъгъан. Ёлда барагъан заманда, гьажгъа ювукъ болгъанда бу уллу гиши: «Лаббайк Аллагьумма лаббайк, лаббайка ва саъдайк», – деп гьажгъа, намазгъа къол байлагъан йимик гьажгъа негет этип, гьажгъа гирген. Ол заман бир тавуш эшитген бу жагьил яш: «Ла лаббайка ва ла саъдайка». Сагъа мунда талайлыкъ да ёкъ, сагъа мунда шатлыкъ да ёкъ деп. Бу жагьил яш тамаша болгъан. Аллагьдан бугъар ответ гелди бугъай: «Сагъа гьажи болмай, сени гьажинг къабул болмай», – деп. Сонг о гишиге сорагъан: «Эшитемисен шо мен эшитген тавушну?» – деген. «Эшитемен», – деген. «Мен о тавушну эшитегеним 40 йыл бола», – деген. 40 йыл бола адам гьажгъа барагъаны, шо тавушну да эшите туруп. Тек, къардашлар, ла малжаа ва ла манжа мингьу илла илайгь. Аллагьу Таала къабул этмеймен деп къойса да магъа, мен къайда барайым деп айта. Аллагьдан къайры барып тиленмеге, кёмек излеме ёл бармы? Аллагьгъа къайтарып къайтсанг тюгюл. Инсан бир затдан къоркъса, ондан къача. Амма ким Аллагьдан къоркъса, Аллагьгъа багъып барса тюгюл, дагъы ёл ёкъ, къардашлар. Муса алайгьиссаламны анасы Фиръавун яшланы оьлтюреген заманда, Фиръавун оьзюне уьюне гелип, Мусаны да алып оьлтюрер деп къоркъгъан заманда, Аллагьу Таала айта: «Фа алкъигьи фил ямми». Сандукъгъа салып, сув оьзенге ташла деген. Адам яшына къоркъса, бирден-бир къысып яшырма къарай. Аллагьу Таала айта: «Ону ташла», – деп айта оьзенге. Ай, ондан мурат, Аллагь ону яны болса, денгизни теренинде болса да, сени къолунгда болса да, Аллагь къаражакъ огъар. Амма ким Аллагьны ёлундан тайса, кимни къолунда болса да, нечакъы уллу къалаларда болса да, огъар бир кёмекчи болмас, Аллагь болса тюгюл эсе. Шолай, къардашларым, гёребиз шу къарт гишиде болгъан ишни де, 40 йыл шолай тавуш геле туруп, Аллагьны рагьмусундан умут уьзмеген. Аллагьны рагьмусундан умут уьзе лап талайсыз адам бар деп айта. Сонг да, къардашларым, гьажгъа баргъанлагъа сорагъыз. Валлагьи, таза кюйде гьажгъа баргъан адамлагъа сорасанг, бары да айта: «Негер мен гьали болгъунча шу авругъан яш айтгъанда йимик, неге мен, Аллагьым, аврутмадынг 10 йыл алда», – деп айтгъанда йимик, гьажгъа баргъанлар айта: «Негер мен оьмюрюмню шунда гелмей оьтгердим», – деп йылай. Валлагьи, йылай. Гёзлерибиз булан гёргенбиз гьажда. Бир тюгюл, онну да. Аллагьу Таала сени чакъыра буса, пачаланы пачасы сени чакъыра. Амма сени дюньяны бир пачасы чакъырса, гел деп, валлагьи, дёрт аякъгъа тюшюп чабар эдинг. Не берип къоя экен, шо пача не эте экен магъа деп. Биревден бир зат умут этемисен, бары да умутланы уллусун береген Аллагьу Таала тюгюлмю? Оьзю-оьзюбюзге къарайыкъ, дюньягъа чакъыра буса, нечик чабажакъ эдик? Оьлюмге гарантия бармы бизге, дагъы да яшайбыз деп? Шолай Аллагьу Таала бизин чакъыра гьажгъа: «Гел, гел, къулум, сагъа иманны нурун салайым», – деп. «Гел, къулум, тюз затны, шу дюньяны ялгъан экенин сагъа гёрсетейим, ахыратны гертилигин сагъа гёрсетейим, гел, сени ял этейим дюньяны къайгъыларындан», – деп Аллагьу Таала чакъыра. «Магъа харлы болуп, магъа ялынып гел, мен сени бай этермен», – деп айта Аллагьу Таала. Аллагьу Таала Къуран аятда айта: «Табаракасму раббика зил жалали вал икрам». Аллагь оьр болду деп айта, Аллагьны аты. Сыйлылыкъны еси, уллулукъну еси деп айта. Жалал деп айта уллулукъ. Икрам — сююв. Сен биревге абур этемисен уллу деп, бары да затдан уллу Аллагьу Таала. Сен биревге абур этемисен сююп, бары затдан сюймеге тийишли Аллагьу Таала. Бир адам бир пачагъа абур эте къоркъуп, тек ону сюймей. Бир адам оьзюню анасын сюе бек, амма анасы илмусу ёкъ буса, айтагъан затына ончакъы агьамият бермей. Но анам деп сюе шогъар. Аллагьу Таала эсгерген оьзюнде экисин де, уллулукъ да ва сююв де. Аллагьны шолай уллу этме де тарыкъ, Аллагьны шолай герти кюйде сюйме де тарыкъ. Аллагьны сююп де билмей, Аллагьны этген яхшылыкъларын сагъа билмесенг, Аллагьны уллу этип де билмей, Аллагьны гючюн, къудратын да билмесенг. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге Аллагьны гючюн, къудратын да билип, Аллагьны герти сюйген къуллардан болмагъа магъа да ва сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Шу ваъза булан ваъзаны битдиремен. Аллагьым менден де гечсин, сизден де гечсин такъсырлардан, геч болгъунча эсде болгъанлардан, яхшылыкълагъа алгъасайгъанлардан этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.